Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ пулчӗ. Ырӑ ир пултӑр, туссем! Пирӗнпе хаваслӑ, пирӗнпе аван ирхине ирех пуҫлатпӑр кӑларма ирхи салам пурне те. Сирӗнпе пӗрле Алена Арсентьева. Тата Вася Васин пурне те, пурне те эпир сывлӑх сунатпӑр. Пурне те савӑк та лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӑна. Ҫапла выляса кӑна паянхи куна ирттерер. Ма тесессӗн канмалли кунсем ҫывхарса килеҫҫӗ. Апла пулсассӑн, паллах, канма та вӑхӑт ҫитет. Уҫӑ сывлӑшра. Тен, камӑн та пулин килте канас килет, кам пӗлет. Ахальтен мар паянхи кӑларӑма эпир выляса пуҫларӑмӑр. Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн паян эпир вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Вара выляса вара канма ҫав тери аван, Вася. Эсӗ выляма юрататӑн-и? Выляса, выляса. Паллах, юрататӑп. Ма тесессӗн мӗн ачаран выляма хӑнӑхнӑ. Такам ӗҫлеме хӑнӑхать, эп выляма хӑнӑхнӑ. Пурте тӗрлӗрен. Анчах та, пӗлетӗн-и, ман шутпа, кирек хӑш ӳсӗмре пулсан та ҫын выляма кӑмӑллать. Ҫапла. Ҫак вӑййа пире, ма тесессӗн, мӗн ачаранах вӗт-ха выляса ӳсетпӗр эпир. Чи малтанах ӗнтӗ ахаль вӑйӑсем ак тетте ҫакса параҫҫӗ те эпир сӑпкара выртнӑ чухне ӗнтӗ брым-брым туса пӑхса выртатпӑр эпир ҫапла. Ҫапла. Кайран ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хамӑр ӳснӗ май вӑйӑсем те кӑткӑсланса, интересленсе пыраҫҫӗ. Хамӑр та шутласа кӑларатпӑр хӑш-пӗр вӑйӑсене. Ҫапла. Ун пекки те пулать. Мӗн чухлӗ вӑйӑ! Тата вӑйӑ мӗн-тӗр тем тӗрлӗ те пулма пултарать. Акӑ логика вӑййисем. Унсӑр пуҫне урамра чупса, савӑнса чупса ҫӳремелли вӑйӑсем. Ну, тата нумай-нумай вӑйӑ. Туссем, эпир паян вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Сирӗн шухӑша та кӗтетпӗр. Сирӗн вара юратнӑ вӑйӑ пур-и? Тен, эсир ҫемьепе пухӑнатӑр та е туссемпе. Пытанмалла вылятӑр пӗр-пӗринчен. Пӗр-пӗрне тытмалла тата ытти те. Мӗнех, эпир вара сире тепӗр хутчен савӑк кӑмӑл сунатпӑр тата илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр. Ирхи салам! Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑр тан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ. ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Паян пирӗн калаҫу вӑйӑсем пирки. Вӑйӑсем пурне те илӗртеҫҫӗ, астараҫҫӗ. Мӗнпе-ши? Вӗсем ҫӑмӑл пулнипе-ши? Интереслӗ вӗт-ха, паллах. Тата теттисем мӗн чухлӗ? Мӗн тери интереслӗ. Вот паянхи кун илсен тем тӗрлӗ вӑйӑ та пур. Ҫапла аталансах пырать. Аха, тем тӗрлӗ тетте те пур, пӗлетни. Роботсем те хӑйсем тӗллӗн ҫӳреҫҫӗ, самолечӗсем те вӗҫеҫҫӗ ҫапла. Вӗсене пультпа, ятарлӑ пультпа йӑлтах курма пулать. Йӑлтах вӗсемпе ӑҫта вӗҫнине пӑхма пулать тата ҫавӑнта вӗҫтерме пулать. Компьютерпа та мӗн чухлӗ вӑйӑ выляма пулать-ха. Интернета кӗрсе кайсассӑн унта вара тухаймастӑн та. Ахальтен мар вӑйӑ чирӗпе, ҫак интернет вӑййи чирӗпе чирленӗ ҫынсем те сахал мар. Пӗлетни, вӑйӑ вӑл сиен те кӳрме пултарать. Акӑ вот ҫапла тӗслӗхсем, чӑн тӗслӗхсем пулнӑ. Ытларах Америкӑра тейӗпӗр. Вот ача ҫапла вӑййа кӗрсе каять те, вӑл кунӗн-ҫӗрӗн, кунӗн-ҫӗрӗн вылять. Чӑн пурнӑҫ пирки пачах манса каять. Манса каять, апатланма та манать. Ун пекки те пулать. Йӑлтах пӗтӗмпех манать. Шкула ҫӳресси пирки, паллах, каламастпӑр ӗнтӗ. Анчах та апатланма та, ҫӑвӑнма та, йӑлтах хӑйне курма та пӑрахать вӑл, йӑлтах вӑйӑ, вӑйӑ, вӑйӑ. Ку питӗ сиенлӗ. Тата халӗ питӗ анлӑ сарӑлнӑ квест текен япала. Аха. Эс ун пирки илтнӗ пулӗ. Илтнӗ, анчах та хам вара пулса курман-ха. Вот хам та хальлӗхе хутшӑнса курман ҫав вӑййа, анчах та питӗ интереслӗ теҫҫӗ, питӗ кӑсӑклӑ теҫҫӗ. Мана та интереслӗ пек туйӑнать. Тӗрӗссипе каласассӑн, яла кайсассӑн яланах квест. Уйрӑмах хӗлле юр хырса нимӗн те курӑнмасть. Ҫак лабиринтсене туса ҫӳремелли квест. Мӗн чухлӗ пуҫ ватмӑш. Ҫапла. Вӗсем те пире аталантараҫҫӗ-ҫке. Вылясах эпир те ҫапла майпа аталансах пыратпӑр. Ҫӗнни пӗлетпӗр, ытти ҫынпа выляни те пысӑк усӑ кӳрет. Паллах, усӑ кӳрет. Ма тесессӗн ҫынпа хутшӑнма пуҫлатпӑр эпир, ҫынна ӑнланма пуҫлатпӑр. Унран тӗслӗх илме те пултаратпӑр. Анчах кирек епле вӑйӑра та, ну, кирек епле вӑйӑра, теме пулать ӗнтӗ кун пек. Ҫӗнтерӳҫӗ пур тата кама ҫӗнтерни. Ухмаха юлни пур. Ҫӗнтерейменни. Аха. Вот вӑйӑсенче эпир чӑн туйӑмсене кӑтартатпӑр. Ҫӗнтеретпӗр пулсассӑн эпир, паллах, савӑнатпӑр. Ҫӗнтермесессӗн хурланатпӑр. Кӳренме те пултаратпӑр. Ун пекки те пулать. Анчах та вот чи кирли вӑл вӑйӑра хутшӑнни теҫҫӗ. Вот кунпа эс килӗшетӗн, Алена? Паллах, килӗшетӗп. Ман шутпа та чи кирли вӑл ҫӗнтерни мар, ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑни те мар. Вӑл ҫынпа калаҫни, хутшӑнни, ӑна ӑнланни. Мӗн те пулин ҫӗнни илни хамӑра валли ҫапла-и? Ҫапла. Апла пулин те пӗлетни, ҫӗнтерсессӗн лайӑхрах. Хӑпартланса каятӑн. Паллах. Хӑвна пӑхаттир пек тытма пуҫлама пулать. Вот тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ вара ҫӗнтерме юрататӑп вӑйӑсенче паллах. Пурнӑҫра пӗлместӗп, пурнӑҫра ытларах хутшӑнни паха. Вӑйӑра вара ҫӗнтерес килет. Вӑйӑ вӑл пӗчӗк пурнӑҫ вӗт-ха пулса тӑрать. Ҫапла. Тӗрӗссипе каласан. Пӗр шутласассӑн, акӑ ачалӑхра эпир вылятпӑр та, манса каймалла пек ҫав вӑйсене. Анчах та ҫук, ӳссе ҫитсессӗн те эпир аса илетпӗр. Пӗр-пӗр тантӑшсемпе пухӑнатпӑр та ун чухне те вылятпӑр. Ачалӑх пирки калаҫсассӑн ту патши вӑйӑ аса килчӗ каллех. Ту патшине выляни эсир. Вӑл пӗлетне сӑрт ҫине хӑпаратӑн та, унта пурте талпӑнаҫҫӗ, талпӑнаҫҫӗ. Кам та кам хӑпарнӑ, вӑл тӗксе ярать аялалла. Тӗкет. Кӗсем вара талпӑнаҫҫӗ, пурпӗрех ҫӗнтеретпӗр. Вара ҫӳле хӑпарса ҫитсессӗн вӑл тупатши пулса тӑрать. Кӑсӑклӑ, эп кӑна выляса курманччӗ-ха. Ку вӑййа. Вот Алена Арсентьевӑн ҫав тери хурлӑхлӑ ачалӑх пулнӑ пулас. Ҫук, ҫук. Тупатши вӑййа та выляман вӑл. Ҫук, паллах. Компьютер ӗмӗр хӗрачи ӑҫтан ӗнтӗ урамра выляма? Ҫунапа ярӑнса курни вара эс? Паллах, паллах. Юрать. Апла пулсассӑн пӗтӗмпех пӗтмен-ха. Йӑлтах йӗркеллӗ, йӑлтах умра. Мӗнех, Вася, савӑнтарар пуль тата тепӗр юрӑпа пирӗн радиотекенсемпе телекуравҫӑсене. Хӗвел анчӗ, каҫ та пулчӗ, пин-пин ҫӑлтӑр тӳпере. Кӗтнӗ каҫӗ ӗнтӗ ҫитрӗ, тӗл пулмалли савнипе. Хумханатӑп, васкататӑп, тӗл пулмалли вӑхӑтне. Уҫӑлмашкӑн савни чӗнчӗ, пӗрремӗш хут каҫхине. Ҫак каҫ асӑмра тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмра тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмра, ҫак каҫ асӑмра, ҫак каҫ асӑмра, ҫак каҫ асӑмра. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмра. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ха паянхи кун? Мӗнле интереслӗ, кӑсӑклӑ пулӑмсем пулнӑ ҫак кун? Халех пӗлетпӗр. Ҫапла, ахальтен мар паян эпир ир-ирех вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр, туссем. Кубик Рубик ятлӑ вӑйӑпа кӑсӑкланман ҫын та ҫук пулӗ. Пуҫ ватмӑша ҫапла ят ӑна шутласа кӑларнӑ Эрне Рубика халалласа панӑ. 60 ҫул ытла ӗнтӗ Кубик Рубик ачасен те, аслисен те юратнӑ вӑййи пулса тӑрать. Кубика хӑвӑрт пуҫтарас ӑмӑртусем те питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Сӑмах май, паян шӑпах Рубик кубикӗ ҫуралнӑ кунӗ. Рубик кубикӗ е кубик Рубикӗ. Хамӑр та Юрать, тӗрӗссипе каласассӑн интереслӗ ят вӑл Эрне терӗн. Ман вара темӗншӗн эрне тесе калас килчӗ. Эрне кубикӗ. Эрне. Кубик эрни. Юрать. Енчен те 1982 ҫулта пӗрремӗш ҫакнашкал вӑййа ирттернӗ чухне кубика 222 ҫичӗ ҫеккунт хушшинче тӗрӗс пуҫтарнӑ пулсан, халӗ чемпионсем ӑна 5-6 ҫеккунт хушшинчех пуҫтарма пултараҫҫӗ. Кубик Рубика пӗтӗм тӗнчене шӑпах паян кӑтартнӑ. Унтанпа вӑл 350 миллион ытла сутӑннӑ ӗнтӗ. Ҫак кубик. Вот тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ ҫав Рубик. Вӑл ӑсталанӑ кубик. Кубик. Ҫук, чӑнах та тӗлӗнмелле кубик. Вот эпӗ пуҫтарас тетӗп ҫак кубике. Плетне пуҫтарма вот хальлӗхе пуҫтараймарӑм. Эпӗ пӗр енне пуҫтарайратӑп, пӗр тӗс. Ытти енӗсем пулаймаҫҫӗ манӑн. Вот ман та хальлӗхе, эп хам та хальлӗхе пуҫтарайман-ха. Апла пулин те, пӗлетне, вот. Ҫамрӑк ӑрусене шанӑҫ пур тесе калас килет. Акӑ тӗслӗхрен ман племянник тетпӗр эпир ӗнтӗ ӑна. Вӑл ҫапла калаҫса ларать, аллисемпе вылять, пӗлетни, акӑ Ваҫҫа пулчӗ тет. Эп тӗлӗнсе хытса каятӑп. Сӑмах май, Егор, пысӑк салам сана. Мӗнех, малалла паянхи уявсемпе паллашар-ха. Кӳршӗсем пурин те пур. Манӑн кӳршӗ акӑ Вася. Манӑн Ален. Ҫынсен, чӗрчунсен тата ытти те. Ҫакна манса каймалла мар. Ҫавӑнпах Парижре 2000 ҫулта ҫӗнӗ уяв шухӑшласа кӑларнӑ кӳршӗсен кунне. Ӑна ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗш эрне кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ шӑпах паян. Виҫҫӗмӗш эрне кун. О, мӗнле лайӑх уяв. Тахҫан ҫак уява чӑнӑмсӑррӑн мӗнпур ача-пӑча кӗтнӗ. Кӳршӗсен кунне мар, мӗнле уяв-ха вӑл? Ку вӑл тупмалли юмах пекех калатӑп ахаль. Совет Союзӗн Ленин ячӗллӗ пӗтӗм союзсен пионер организацийӗ е тепӗр майлӑ каласан пионер кунне официаллӑ майпа ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче паллӑ тунӑ, туссем. Вот ҫапларах паян Пионер кунӗ. Пионер кунӗ. Эпӗ вара пӗлмен те. Тӗрӗссипе каласан, вот курӑр-ха мӗнле интереслӗ пулса тухать. Тахҫан пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ, ҫапла ведь? Раҫҫейре, вот Чӑваш Енре. Паян вара ас тумастпӑр та эпир айван ачасем. Ҫапла. Хӑҫан вӑл пионер кунӗ? Шӑпах ҫак кун 1922 ҫулта иккӗмӗш Пӗтӗм Раҫҫейри комсомол конференцийӗ пионер отрячӗсене йӗркелесе ярасси пирки йышӑну тунӑ. 1586 ҫулта Самар хули никӗсленнӗ. 1932 ҫулта Совет тата Раҫҫей театрпа кино артисчӗ РСФСР халӑх артисчӗ Майя Булгакова кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян паллӑ артист тата юрӑҫ Наталья Орейро паллӑ тӑвать. 1878 ҫулта Николай Васильевич Никольский Хыпар хаҫата никӗслекенӗ чӑваш чӗлхи тӗпчевҫи ҫуралнӑ. Вот ку чӑнах та вӑйлӑ, вӑйлӑ. 1915 ҫулта чӑваш ҫыравҫи, тӑлмачи Илпек Микулайӗ, чӑн ячӗ Илбеков Николай Филиппович, Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫак тӗнчене килнӗ. Виҫпӳрт. Валерий Николаевич Яковлев та ҫав ялтан мар-и-ха? Анчах та вӑл Шӑмӑршӑран-ха. Юрать, малалла кайрӑмӑр. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Василий, Денис, Иван, Иларион, Иов ятлӑ арҫынсем палӑртаҫҫӗ. Мӗнех, Вася, саламлатпӑр. Сана чӑн малтан. Ага. Эп вара Дениса саламлатӑп, Ивана, Иллариона тата Иов ятлӑ арҫынна саламлатӑп. Саламласа апла пулсассӑн юрӑ парне пултӑр. Ага, пултӑр парне. Кулине, Кулине, чакӑр куҫлӑ пукане. Кулине, Кулине, о, чакӑр куҫлӑ пукане. Кӳршӗ килте пурӑнать, ман чӗрене ҫунтарать. Эх, Кулине, Кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, Кулине, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Кулине, Кулине, о, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Ӑшшӑн пӑхса йӑл кулать, хӗвел евӗр туйӑнать. Эх, Кулине, Кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, Кулине, ҫепӗҫ саслӑ пукане. Кулине, Кулине. юрӑ шӑратать, шӑпчӑк евӗр туйӑнать. Эх, Кулине, Кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, Кулине, йӑрӑс пӳллӗ пукане. Кулине, Кулине, о, йӑрӑс пӳллӗ пукане. Килӗшӳллӗн хускалать, акӑш евӗр туйӑнать. Эх, Кулине, Кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, Кулине, Кулине, о, ма ҫунтарӑн чӗрене. Hey! О, о. Спасибо. Тавтапуҫ. Ондоровское месторождение формирует уникальный сбалансированный состав минеральной воды «Волжанка». Состоит из 14 природных макро- и микроэлементов, незаменимых для организма человека. «Волжанка». Здоровье, данное природой. Платяной шкаф всего за полцены. Только в мае в салонах мебели Дима Дядькова скидки до 50%. Дима Дядькова. Живи красиво. Чебоксары-Арена представляет 21 мая. Спектакль мирового уровня. Бременские музыканты на льду. Вас удивят объемные декорации, экстремальные полеты и 3D-звуковое оформление. Песни озвучены голосами Димы Билана и Александра Ревы. Подробности по телефону 48 22 48. Билеты от 300 рублей. Задолженности напоминают о себе, когда вы ждете этого меньше всего. Что это может быть? Долги по налогу на авто или имущество, а может быть извещение о судебной задолженности. Что делать? Идти в банк или в налоговую? И как проверить реквизиты? Быть в расчете с государством бывает непросто. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь ваши заботы по задолженностям вы легко сможете решить в любое время в удобном для вас месте. Убедитесь, что транспортный или имущественный налог не превратился в задолженность. И оплатите его с гарантированной надежностью. Портал работает напрямую с налоговой инспекцией. Чем суетиться при встрече с инспектором ГИБДД, лучше заранее позаботиться о неоплаченных штрафах. На госуслугах используется официальная база ГИБДД, а оплата надежна как в банке. А если все-таки упустили время оплаты штрафа или налога, и есть решение суда? Не дожидайтесь запрета на выезд из страны и проверьте свои судебные задолженности на портале в пару кликов. Теперь вести спокойную жизнь намного проще. Госуслуги проще, чем кажется. Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара шухӑшсем вӗҫсе те ҫитнӗ Вася. Акӑ Диана Пушкина ҫырать. Эпӗ мечӗкпе ҫыхӑннӑ вӑйӑсене ытларах кӑмӑллатӑп. Юлташсемпе эпир яланах волейбол, пионербол тата футбол вылятпӑр. А, футбол. А. Эпир спортпа туслӑ тет. Маттурсем. Елена Иванова ҫырать. Ман юратнӑ вӑйӑ вара пӗр-пӗрне тытасси тет. Тытмалла выля Тытмалла ҫапла. Аннен юратнӑ вӑййи лапта. Пурне те пысӑк салам тет. Лапталла та интереслӗ выляма. Татьяна Кульмакова та ҫырса янӑ ыр-ир Алена тата Вася ман юратнӑ вӑйӑ пуҫватмӑш. Эпӗ ку вӑййа кашни ир вылятӑп. Ҫак вӑйӑ мана ӑслӑ пулма вӗрентет тет. Татьяна, пуҫватмӑш мӗнлерех вӑйӑ-ха вӑл? Пуҫӑра еплерех ыйтусемпе вататӑр ирхине эрех? Ӑҫта? Мӗн ӗҫленӗччӗ вара эпӗ ӗнер? Ӑҫта пулнӑччӗ вара? Ҫапла майпа пуҫа ватса ан ларӑр. Ӗнерхи кун, ӗнерхи кунах юлтӑр вӑл. Паянхи кунпа пурӑнма тӑрӑшӑр. Ну, мӗнех, пирӗн пата вара хӑна та килсе ҫитнӗ. Ҫапла, туссем. Унпа та паллаштарӑр-ха. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей Пантелеймонов. Ырӑ, ырӑ ир пурне те. Алексей, вот тӳрех ҫапларах ыйту ҫуралчӗ ман. Интеллектуаллӑ вӑйӑсем. Ӑҫта вырнаҫнӑ-ха вӗсем? Ӑҫта выляма пулать вӗсене? Вӗсене выляма пулать наци библиотекинче, ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарулӑх центрӗнче тата Чӑваш патшалӑх тата Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗсенче. Эс виҫӗ вырӑн каларӑн халӗ. Вот итле-ха, эс мӗнле майпа ӗлкӗрсе пыратӑн-ха виҫӗ ҫӗре те? Ертсе пымалла. Пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн, унта тепӗр ҫынсем те пирӗн ертсе пыракансем пур. Пулӑшакансем пур. Эпӗ кӑна мар, темиҫе ҫын, темиҫе ҫын. Юрать апла пулсан. Интеллектуаллӑ вӑйӑсем пирки. Мӗнле вӑйӑсем-ха? Мӗн ӑҫта хӑҫан вӑйӑ? Мӗн ӑҫта хӑҫан? Аха, пӗлетпӗр-хе. Ворошилов стрелок интеллектуаллӑ шоу. Ҫамрӑксен хушшинче питӗ сарӑлнӑ вӑйӑ. Ворошилов стрелокӗ вӑл, паллах, пӑшалтан перет, балконан тӑрать те. Ҫакӑн пекех мар-ха ӗнтӗ вӑл интеллектуаллӑ шоу. Унта санӑн хӑвӑн ӑс-тӑнпа тепӗр командӑн игрокӗсене вӑйӑран кӑларса ямалла. Мӗнле хӑваласа ямалла? Мӗнле майпа? Ертсе пыракан... Эпӗ ӑслӑ, кай. Ҫапла-и? Пӑртак урӑхларах ӗнтӗ. Мӗнле майпа? Ман пӗлес килет. Ертсе пыракан ыйту парать. Тӗслӗхрен, Китай Республикин тӗп хулине каламалла. Кам пӗлет, ӗнтӗ вӑл пусать кнопка ҫине и хурав парать. Хурав тӗрӗс пулсан, вӑл тепӗр вылякана кӑларса ярать вӑйӑран. Ҫакӑн пек ӗнтӗ питӗ интереслӗ иртет вӑйӑсем. Хаваслӑ. Хаваслӑ. Тата, паллах, ӗнтӗ питӗ усӑллӑ иртет. Питӗ усӑллӑ, питӗ питӗ усӑллӑ. Вот ҫамрӑксем мӗнлерех хутшӑнаҫҫӗ-ха ҫак вӑйӑсене? Пирӗн Чӑваш Енре Атӑлҫи тӑрӑхӗпе танлаштарсан чи аталаннӑ ҫак вӑйӑ шутланать. Пирӗн халь нумай пулмасть иртнӗ шӑматкун иртре Атӑлҫи тӑваттӑмӗш кубокӗ пирӗн Шупашкарта. Унта Самар облаҫӗнчен, Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Мари республикисенчен командӑсем килчӗҫ ӗнтӗ. Чи нумаййи ӗнтӗ пирӗн хамӑр республикӑран командӑсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ ӗнтӗ Элара команда. Иккӗмӗш вырӑна Мари патшалӑх университечӗн команди Виоленты йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗшне тоже тата та хамӑрӑн команда. Вӑл Союз активной молодежи организацийӗн команди. Питӗ маттур пирӗн ҫамрӑксем. САК команда. Союз активной молодежи. Сам, сам, сам. Унсӑр пуҫне пӗлнӗ тӑрӑх эсир юрӑ-кӗвӗсемпе ҫыхӑннӑ, кинопа ҫыхӑннӑ вӑйӑсем те ирттеретӗр. Ҫапла. Пирӗн вӑйӑсенче киносене угадать тумалла, юрӑсене угадать тумалла темелле. Мӗнле майпа? Тӗрлӗ-тӗрлӗ майпа. Хӑш-пӗр вариантӑн пирӗн кӑтартать картина тухать экран ҫине, и вылякансен картина тӑрӑх пӗлмелле, картинка тӑрӑх ӗнтӗ, мӗнле, мӗнле фильм. Ӑҫтан ку? Мӗнле фильм ӗнтӗ? Криминальное чтиво Тарантинон или А зори здесь тихие картинка тӑрӑх пӗлмелле. Е ак тӗслӗхрен тата ҫапларах илем... А, Максимов Кошкинский киноӗсенчен пӗр унта катӑр. Унта эпир пока кӗмен-ха ҫав ене. Ҫитмен. Унта пирӗн ҫамрӑксем начартарах пӗлеҫҫӗ те малашне тӑрӑшмалла, тӑрӑшмалла. Пӗлмелле, пӗлмелле. Атӑл пӑлхавҫисем, паллах, пӗлеҫҫӗ. Тӑрӑшатпӑр кӑна. Юхха фильм кӑтартман. Эп хам та кӑна пӗлместӗп Юхха фильм. Пурне те пӗлме йывӑртарах. Америка киноӗсене пӗлетӗр. Пӗлетпӗр-ха, пӗлетпӗр. Хамӑр киноӗсене. Совет Союзӗн киноӗсене те пӗлетпӗр татах. Спектакльсенчен кӑтартмастӑр-и? Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн. Туя туй пек тӑвар-и? Нарспине. Нарспине. Нарспине паллах пӗлеҫҫӗ. Пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, пӗлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра унта та ҫитӗҫ пулӗ. Вот, Алексей, вот пӗлес килет-ха манӑн. Мӗнле майпа лекрӗн-ха эс ҫак вӑйӑ ытамне? Епле майпа ҫапла ертӳҫӗ пулса тӑтӑн? Вот хӑвӑн ҫинчен кӑштах каласа кӑтарт-ха. Пӗрремӗш курсранах ӗнтӗ эпӗ вӑйӑсенче хутшӑнма пуҫланӑ. Пирӗн Шупашкарта вӗсен иртетчӗҫ. Пирӗн клуб пулнӑ. Кирпич ятлӑ клуб пулнӑ. Кирпӗч. Кирпӗч. Интересно. Питӗ интереслӗ ят. Вӗсем ӗнтӗ 2013 ҫулсенче ӗнтӗ ҫухалса пӗтрӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн интеллектуаллӑ вӑйӑсен выляма май пӗтрӗ. Эпир вара вот Иволга форумра Самар облаҫӗнче эпир паллашрӑм ӗнтӗ тата кӑткӑсрах ҫак вӑйӑсемпе. Ҫав ҫултанпа ӗнтӗ Чӑваш Енре эпир хамӑр уже ҫамрӑксем пуҫтарӑнса туссемпе йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫӗнӗрен темелле ӗнтӗ. Халӗ пирӗн пур студентсен интеллектуаллӑ клубӗсем патшалӑх университечӗпе педагогика университетӗнче. Пирӗн тӗллев ҫак кӑҫал уҫмашкӑн ытти университетсенче ҫак студентсен интеллектуаллӑ клубӗсене. Вот. Студентсем хушшинче ку вӑйӑсем анлӑ сарӑлнӑ-ха. Шкул ачисемпе хутшӑнатӑр эсир? Шкул ачисен вӗсен ҫак вӑйӑсемсӗрех питӗ нумай ӗҫсем. Вӗсемпе калаҫатпӑр та ЕГЭ теҫҫӗ, ГИА теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсен питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ Паллах, шкул ачисен вӗсен вӗренес пулать. Студентсен вӑхӑт яланах нумай. Студентсен вӑхӑт сесси ҫитсен анчах чупма пуҫлаҫҫӗ студентсем. Сессинче те вӗсем ытлашши чупмаҫҫӗ ӗнтӗ. Хальхи студентсем хам та пӗлетӗп, хам та студент. Ҫапла вӑхӑт питӗ нумай студентсен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑхӑта эпир усӑллӑ ирттересшӗн. Ҫапла. Пирӗн хӑнапа эпир кӑшт каярах тата та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Аха, анчах та манӑн вот пӗр-пӗр ыйту пӗлес килчӗ-ха тӳрех. Ман тесессӗн вӑхӑт пултӑр шухӑшлама. Аха, Леша пирӗн пата Питӗ йывӑр ыйту пулать ӗнтӗ. пушӑ алӑпа килмен. Аха. Ыйтупа килнӗ. А, хамӑр Интеллектуаллӑ ыйтупа туссем. Ну, Вот тимлӗ пулӑр, ВКонтакте сайта хуравне ҫырса пӗлтерӗр. Тӗрӗс хурава. Паллах, эпир парнесӗр хӑвармастпӑр. Ку хурава эсир ВКонтакте сайта ҫырма пултаратӑр тӑван радио тӗпелне. Вот. Халӗ Алексей Пантелеймоновран ыйту. Питӗ тимлӗ пулӑр. Алексей Юри чӑваш чӗлхи вӗренсе килчӗ пирӗн пата. Ирхи салама хутшӑнас тесе. Вот кур-ха, мӗнле пултаруллӑ каччӑ чӑнах та. Ыйту йывӑрах мар. Тимлен, тени итлетпӗр. Колхозсенче колхозниксем 100 ҫырли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ колхозсенче? Мӗнле тӗллевпе юрлаттарнӑ-ха ҫырланпах ҫынсене? Вот тӗрӗс хуравне ҫырса пӗлтерӗр ВКонтакте сайта Тӑван радио тӗпелне вӗҫтерӗр. Кӗтетпӗр. Ҫапла. Кӗтетпӗр. Ну, мӗнех апла пулсассӑн юрӑ итлесе киленер-ха. Ҫӑвать ҫумӑр чарӑнмасӑр, хӗвел савать шевлине. Шур юр вӗҫет кулянмасӑр, тӑкать хурӑн ҫул ҫине. Шур юр вӗҫет кулянмасӑр, тӑкать хурӑн ҫул ҫине. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килнӗ ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Аннӳ сана савса ӳстернӗ, ӑнлантарса кун-ҫул хакне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Атте-анне халалӗ сумлӑ, ҫӗр тупсан пулӑр юнашар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Сана. чунтан эп саламлатӑп ҫуралнӑ кун. Ай ячӗпе ҫак ҫӗр ҫинче телей сунатӑп пин ҫул пурӑнас ҫулӗпе. Ҫак кун сана эп парнелетӗп чун юррине, итле ӑна юратупа. Эп эрешлетӗп сан чӗрӳне, упра хӑвна. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килне ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Ирхи хӑна. Туссем аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей, Алексей Пантелеймонов. Ҫапла, тепӗр хутчен ирхи салам, Леша. Салам пурне те. Сап салам, сар хӗвел пек ҫут салам. Хӗвел паян тухать, тухать кӗтетпӗр. Вот эсӗ ыйту панӑччӗ. Юрӑ итличчен тепӗр хутчен аса илтер-ха. Тепре, тепре аса илтеретӗп сире, хаклӑ пире куракансене. Колхозсенче колхозниксем ҫӗршывли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ колхозсенче? Сирӗн аттесем, аннесем, аслӑ аттесем, аслӑ аннесем пӗлмелле ҫак ыйту ҫине хурав памалла. Пирӗн атте-аннесем вӗсем ытларах хӑмла татнӑ-ха. Хӑмла татнӑ. Симӗс ылтӑн пуҫтарнӑ-ха ӗнтӗ вӗсем. Ҫапла. Ну, эпир кӗтетпӗр хуравсене, тӗрӗс хуравсене ВКонтакте сайта Тӑван радио ушкӑнне ҫырса ямалла. Вот. Вӗҫтерӗр хӑварнӑ хуравсене эпир калаҫнӑ май вара ҫырма ӗлкӗрӗр. Ма тесессӗн вӑхӑчӗ сахал ҫав тери хӑвӑрт иртет вӑл, ҫавӑнпа тӗрӗс хуравсене ҫырса яма ӗлкӗрӗр. Парне пирки те каласа хӑварас-ха, паян ҫанталӑк ҫав тери аван пулать терӗҫ. Аван. Ҫавӑнпа та, паллах, велосипедпа ярӑнма та питӗ лайӑх. Ҫав тери лайӑх пулӗ, чӑнах та киленӳ. Ҫумӑр айӗнче велосипедпа пыратӑр, ҫил-тӑман питрен сурать. Апла пулмасть, Вася, паян ӑшӑ пулать терӗҫ. Паллах, уяр пулать тесем, ҫавӑнпа кайса ярӑнса канма ҫав тери аван, пӗччен мар тата иккӗн пулсассӑн. Енчен те эсир тӗрӗс хурава ҫырса пӗлтеретӗр пулсассӑн пирӗн пата Маттур пулатӑр. Маттур пулатӑр кӑна мар, парне те паратпӑр. Паллах, парнене те парӑпӑр. Алексей, ман вара вот каллех ыйтусем, ҫӗнӗ ыйтусем. Тата мӗнле вӑйӑ выляма пулать? Миҫере? Ӑҫта? Ӑҫта? Пирӗн Яланах тӗрлӗ вырӑнта. Паркра выляма пулать-и халь? Ҫулла ак. Питӗ лайӑх ҫанталӑк. Питӗ, питӗ лайӑх ыйту. Халӗ эпир ӗнтӗ шутласа кӑлартӑмӑр «Вперед к победе» квест игра, квест вӑйӑ. Тата пур экологический калейдоскоп вырӑсла ӗнтӗ. Экологи калейдоскопӗ. Экологипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе викторина ӗнтӗ. Хамӑр Шупашкар природине сӑнласа вот вылямалли вӑйӑсем. Ҫак вӑйӑсем пирӗн пире кӗтеҫҫӗ пурне те. Шупашкар хула хула хулара пурӑнакансене Шупашкарти библиотекӑсенче имени Маяковского, имени Сеспеля, вырӑсла каласа капӑнти халь, имени Пушкина, имени Чуковского, имени Шумилова. Вӑл вӗсем Ун пек библиотекӑсем те пур-и? Ун пеккисем те пур. 21 филиал Шупашкарта. Ҫак Шупашкар хула администрацине вӗсем пӑхӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫак библиотекӑсенче эсир килсе выляма пултаратӑр. Вот тӗслӗхрен паян миҫере ӑҫта пулмалла ман? Улттӑччен. Пушкина библиотека ҫывӑхра Скверчикпе вана хирӗҫӗнче унта килсе эсир выляма пултаратӑр. Ҫемьепе, туссемпе. Аленӑпа иккӗн. Йывӑртарах пулать тесе иксӗра чӗнмелле тепӗртак вулакансене. Пысӑкрах командӑпа интереслӗрех пулать. Пысӑкрах ҫынсене. Патвартарах. Валуев пиккисене. Вот, Леша, сан пирки вот ыйтсассӑн вӑйӑсем пирки. Эсӗ вара пӗчӗк чухне мӗнле вӑйӑсене ытларах кӑмӑлланӑ? Пӗчӗк чухне эпӗ урамра выляса ҫӳренӗ. Кунӗ ҫерен Гид хӑваланӑ. Йытӑсене хӑваланӑ, йытӑсене хӑваланӑ. Пӗрре те пӳрте килмене бастӑватса апат ҫиме кӗнӗ те ӗнтӗ ӗҫ вырма кӗнӗ. Халӗ вара спорт вӑййисене те эс питӗ кӑмӑллатӑн. Эп час-часах куратӑп, сан сӑнӳкерчӗксене пӑхатӑп. Эс сӑн ӳкерме анчах каятӑн стадиона. Чупатӑн, сикетӗн, тӗл перетӗн. Тӗрӗс калаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн ертсе пыракансем. Эпӗ яланах ӗнтӗ стадионсенче ҫӳретӗп. Сӑн ӳкерме. Хӑш чухне сӑн ӳкеретӗп ӗнтӗ, хӑш чухне чупкаласа та етӗп. Нумай пулмасть юнкун эпир ГТО нормисене иккӗмӗш пайне патӑмӑр ӗнтӗ Олимпийский стадионӗнче юнашарти стадионра. Хӑҫан курма пулать значок? Значокӗсем пулаҫҫӗ пирӗн Раш авӑн уйӑхӗ ҫывӑхнелле. Ман пока хальлӗхе ылтӑн значок еннелле сулӑннӑ. Кӑтартусем. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Вот, питӗ, питӗ интереслӗ, питӗ интереслӗ. Чаплӑ, чаплӑ. Вот питӗ, питӗ аван, чӑнах та ҫапла значок пулсассӑн ҫумра. Тӳрех хӑвӑн вӑйна туйса илен. Салтака кайма та питӗ ӗнтӗ хатӗр пулатӑн. Паллах. Пирӗн эпӗ, паллах. Пирӗн унта пур ӗнтӗ граната пемелли, тӑршшӗне граната пемелле. Вот 40 ытла метр петӗмӗр те ӗнтӗ халь пире калаҫҫӗ, хатӗр теҫҫӗ ӗнтӗ салтака каймашкӑн эп халь те. Кӗркунне каясшӑн салтака. Хатӗр. Граната пемелле. Салтакра урӑх мӗн тумалла? Граната пемелле те ҫӗр чакаламалла. Урӑх мӗн тумалла ӗнтӗ? Ҫывӑрмалла ӗнтӗ, апат ҫимелле. Ну, вӑл. Интеллектуаллӑ вӑйӑсене тоже ирттермелле. Эпӗ халь хутланӑ тӑрӑх салтака кайсассӑн эпӗ хамӑн частьрен те питӗ аталантарасшӑн интеллектуаллӑ вӑйсене. Унта вӑхӑтсем пур, вӑхӑт пур ӗнтӗ. Унта вӑхӑт ҫав тери нумай. Уҫӑ вӑхӑт халь калаҫҫӗ нумай теҫҫӗ. Ҫакна кӗнеке вулавшӑн та вулаттарасшӑн эп, ҫак интеллектуаллӑ вӑйсене ирттересшӗн. Пӗлетни, ломба плац шӑлнисӗр пуҫне тата интеллектуаллӑ вӑйсем те пулмалла. Унсӑрӑн сеникпе утӑ ҫула-ҫула ывӑнать салтак хӑш чухне. Ҫавӑнпа кирлех интеллектуаллӑ вӑйсем. Тӗрлӗ-тӗрлӗ аталанмалла, тӗрлӗ-тӗрлӗ, да. Ҫапла. Ну, Леша, аса илтер-ха. Тепӗр хут хӑвӑн ыйтӑвна. Ҫапла. Хаклӑ итлекенсем, куракансем, тепӗр хут сире вуласа паратӑп. Колхозсенче колхозниксем ҫӗр ҫырли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте пуҫтарччӑр, юрлаччӑр тесе, пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ? Вот халех тӗрӗс хуравне пӗлетпӗр. Кунта вара хуравсем ҫитнӗ, вӗсем тӗрлӗрен. Вот мӗн интереслӗ, вӗсем тӗрлӗрен. Итлетпӗр. Вот пӗрремӗш хурав ҫырлине ан ҫиччӗр тесе, иккӗмӗш хурав ан ывӑнччӑр тесе, виҫҫӗмӗш хурав вара ҫырлине сахалрах ҫиччӗр тесе нумайрах пуҫтарас тесе. Вот ҫапларах хуравсем ҫитнӗ. Хӑш тӗрӗсрех? Виҫӗ хурав. Пурте интереслӗ, пурте интереслӗ. Пӗрремӗш хуравӗ тӗрӗсрех пек. Чи тӗрӗсси, ҫапла. Вӑл тата чи пӗрремӗш ҫитнӗ. Пӗрремӗш ҫитнӗ, пӗрремӗш. Диана Пушкина. Аха, Диана Пушкина. Хушамачӗ те Тӳрех. Тӳрех ҫӗнтерӳҫӗ хушамачӗ ҫапла. Ҫӗнтерӳҫӗ хушамачӗ. Пӗрремӗш, пӗрремӗш. Апла пулсассӑн саламлатпӑр Дианӑна. Саламлатпӑр Диана. Ахаль парнесӗр хӑвармастпӑр. Кунта парнесӗр хӑвармастпӑр сире, Диана. Акӑ пирӗн алӑра ҫапла купон пур, ҫапла сертификат. Эсир ҫӗнтерӳҫӗ килсе илӗр ҫак сертификата. Велосипедпа ярӑнма пултаратӑр. Хӑть паян, хӑть ыран, анчах та пӗр сехетрен ытларах мар. Ҫапла. Сывлӑхшӑн сиенлӗ ытла нумай ҫавӑрсассӑн педалӗсем. Тата пӗччен ан килӗр. Аха, иккен. Ҫапла. Вот Вася кунта Татьяна Кульмакова ҫырса янӑ. Вася, эпӗ ытларах ребус тата кроссвордсем выляма юрататӑп тет. Аха, эп ӑнлантӑм, пуҫватмӑш паллах ӗнтӗ вӑл ребус, кроссвордсем, сканвордсем. Ну, мӗнех, саламлатӑп, анчах та ирхине ирех, тӳрех. Темле кирлӗ мар ыйтусемпе пурпӗрех пуҫӑра ан ватӑр. Каҫ енне кӑнтӑрла апатланнӑ май, паллах, ӗнтӗ выляма пултаратӑр. Ку вӑл усӑллӑ. Эпӗ вара аса илтеретӗп пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей Пантелеймонов пулчӗ. Леша, пысӑк тав сана. Тӗл пуличчен тепре сирӗнпе. Ҫамрӑксене мӗн суннӑ пулӑттӑн? Мӗн сунатӑп? Ырри, паллах. Ырри, конечно. Яланах ырри сунатӑп пурне те. Сывлӑха сыхлӑр, сыхлӑр, спортпа туслӑ пулӑр, интеллектуаллӑ вӑйӑсемпе туслӑ пулӑр, паллах. Вот ҫапларах сӗнӳ пирӗн хӑнаран. Пысӑк тав. Урӑх ним те кирлӗ мар пурнӑҫра. Сывлӑх, юрату. Тата интеллектуаллӑ. Тата интеллектуаллӑ вӑйӑсем. Ленин партия комсомол. Паян шӑпах комсомол кунӗ. Пионерсен кунӗ. Пионерсен кунӗ. Ну, мӗнех, туссем, тата тепӗр пӗр юрӑ итлесе. Савӑнар. Савӑнар. Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Ҫӑлтӑрсем хуччен. Пыратпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, пикеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антипов! Пӗр кун инҫе-инҫе-инҫе ҫула тухса Тинеке тупрӑм пикене ак тамаша. Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Маттурсем, тӑванӑмӑрсем! Молодцы, спасибо! Тавтапуҫ! Пулӑмсем. Паян эпир ир-ирех вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Вӑйӑсемпе ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ пулӑмсемпе те апла пулсассӑн паллаштарар-ха. Пазл ачасемшӗн те, аслисемшӗн те юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫак вӑййа 1760-мӗш ҫулта картограф Джон Спилсбурги шутласа кӑларнӑ. Вӑл вӑхӑтра пазл ҫинче Европа карттине сӑнланӑ. Ӑна ҫӗршывсем ҫине пайланӑ. Тепӗр темиҫе ҫултан вӗсене тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗкпе кӑларма пуҫланӑ. Вот кӑсӑклӑ факт. Инди ҫӗршывӗнче вылямалли картсем тӑваткал мар, ҫаврака. Ҫаврака картсемпе интереслӗ пуль выляма. Картсем пирки тата интересли. Картсем ҫинчи сӑнӳкерчӗксем ахаль сӑнӳкерчӗк пулманни пирки тахҫанах калаҫаҫҫӗ. Пӗр шухӑш тӑрӑх карт колоди вӑл ҫулталӑка пӗлтерет. Кун пирки эп илтмен, пӗлетӗр-и? Вот малалла. Колодӑри картсен шучӗ 52. Ҫулталӑкра 52 эрне. Тӑватӑ карт тӗсӗ тӑватӑ ҫулталӑк тапхӑрне пӗлтереҫҫӗ. Ӑнланмалла. Баскетбол вӑййине вылякан чи ҫӳллӗ спортсмен Ливи ҫӗршывӗнчи Сулейман Али Нашнун. Ӑна пӗлмен, палламан ҫын та ҫук пулӗ. Унӑн ҫӳллӗшӗ 2 метр та 45 сантиметр. Чи пӗчӗкки вара Тайрон Куртис Бокс. Унӑн ҫӳллӗшӗ 1 метр та 60 сантиметр. Шахматсене Инди ҫӗршывӗнче тӑваттӑмӗш, улттӑмӗш ӗмӗрсенче шутласа кӑларнӑ. Тӗрӗсрех каласан, Чатуранга ятлӑ вӑйӑ шахматсем пекрех пулнӑ. Вот, ҫак вӑйӑран пуҫланса кайнӑ та ӗнтӗ. Акӑлчан чӗлхипе пичетленнӗ иккӗмӗш кӗнекене шахматсене халалланӑ. Вот ҫапларах кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштартӑмӑр эпир сире ир-ирех, туссем. Мӗнех, эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр-ха, мӗншӗн тесессӗн ирхи салам кӑларӑм. Ҫӗрти виҫҫӗ хумсем ҫинче пулӗ вӑл. Ҫавӑнпа пирӗнпе пӗрле пирӗнпе пӗрле йыхравлатпӑр ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине, туссем. Атьӑр-ха паян вӑйӑ тӗнчинче кӑштах киленсе илер, пӗрле выляр, пӗрле кулар, интереслӗ пулӑмсем пирки калаҫар. Ҫапла иререх вара сире вӑратма тӑрӑшрӗҫ Вася Васин. Алена Арсентьева, вӗсем, вӗсем сире хистерӗҫ вӑранма, тата эпир те вӗсемпе пӗрле. Ну мӗнех, туссем, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Куҫар-ха ҫӗр те виҫҫе хумсем ҫине. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет. Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла. Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ, ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа. Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет. Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла. Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Санӑн куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет. Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла. Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Сирӗн ӑмӑрта Марта Зайцева.